Ako mo. Haba. Just bukain din mang inasal. Thank you. Solo fiesta. Sige. Try natin yun. Isa sa solo fiesta, isa din sa regular. Para share lang. Tapos isang halo-halo. Hi! Good morning. One solo fiesta. Dicho. Yun na lang, picture na lang. Yeah, we will try. And then, duha ka halo-halo. Silang diferensya. Only rice ka? Pwede isa ang only rice study. What do you have? Ice tea. Delicious.